Tere hakkaja neiu või noormees, ma tean, mida sa tunned. Mingi hetk ei teanud minagi, mida oma eluga peale hakata, aga miski sundis mind sisse astuma Tartu Ülikooli bioloogi erialale. See miski teadis ilmselt, et sellest saab minu parim otsus ja ees ootavad ägedaimad eluaastad, mis siiani veel kestavad. Kõik algas pihta juba esimestel kuudel. Ma arvan, et kuskilt mujalt poleks saanud kogeda sellist mitmekesist õppeperioodi. Lisaks loengutele, mida andsid Eesti ja maailma tippteadlased, kogusime jõudsalt aina enam ja enam ainepunkte ka igasugustes huvitavates praktikumides. Uurisime baktereid oma rahatähtedelt, lahkasime kalu ning konni ja vaatasime sentesisse. See oli muidugi alles algus, sest suvel läks veel vingemaks. Meid saadeti oma kallite kursusekaaslastega nagu mõnusatesse suvelaagritesse, kus lisaks putukate püülmisele ning taimede ja loomade õppimisele loodi uskumatuid mälestusi. Asutati bände, korjati hommiku päikese ajal rabas mustikaid, visati saunas ohtralt leili, vaadati lõhkamist ja saadi teadmise õppejõuga pinksi mängides. See oligi minu kooliaeg. Ausalt. Õppimine on ainult üks väike osa loodusteadus elus. Bioloogia on kõikjal meie ümber. Me kõik tahame süüa puhast toitu ning elada keskkonnas, kus värvi annavad õied, viljad ja liblikad, mitte meid ei ümbritse prügimäed, haisvad veekogud ja tehased oss. Ka need suured ettevõtjad ja arvutimehed vajavad enda ümber keskkonda, kus omi asju ajada. Ilma selleta me lihtsalt ei saa. Ja selleks ongi meil vaja sind. Ma usun, et just sina ja sinu töö võib päästa meie armsa riigi hukutavatest tehastest ja lageraietest. Või hoopis mõtled välja idee, kuidas päästa inimesed näljast. Me ju kõik näeme ja teame, et planeedi tulevik on ohus. Aga seda on loodetavasti võimalik veel ümber pöörata. Võimalusi, kuidas meie kõige tähtsama paiga jaoks kasulik olla, on palju. Ja loomulikult ei pea sinu võimalused piirduma vaid kodumaaga. Kes meist ei tahaks käia tallamata radu ja näha ainulaadseid paiku? Seiklus. Bioloogia teadlasena või tudengina on sul võimalus sattuda sellistesse kohtadesse, kuhu ei saa mitte keegi peale sinu ja sinu kolleegide minna. Vahet pole palju sul pangaarvel numbrikohti on. Sa võid ennast leida maailma kõige kaitsemates vihmametsades, kus sa vaadata tõtt varaanide, kaimanite, laiskloomadega, ärgata möirahvide laulusaatel ning jälgida päev otsa paari meetri pealt imearvuseid bambusleemureid, et need paremini mõista ja päästa nende liikide püsimine siin planeedil. Sinu tööpind võib samuti asuda raskesti ligipääsetavates vulkaanikraatrites mäeahelikes või öösilti koopasse rajatud välilaboris, kus just sinu nahkiruurimus võib aidata meie inimkonnal paremini üle elada järgmine viiruspuhang. Kui arvad, et maa peal jääb sinule kohti väheks, siis sinu abi võivad oodata hoopis ohustatud korallriffid oma ülimeeliste veelukkatega. Sellistes paikades sukeldudes on sinu igapäevasteks kaasasteks näiteks merikilpkonnad või meriroosahvenad. Kõlab täpselt nagu sinule meeldiks ja see kõik ei ole sulle kulukas reis, vaid hoopis tulus töö. Bioloogiaharidus ei ole ainult loodusteadlaseks saamiseks. Pärast lõpetamist on sul uks lahti ka näiteks presidendiametil, kirjanikutoolil või hoopis rahatähel. Kõlab liiga hea, et tõsi olla. Tule ja vaata ise järgi. Näeme varsti.